بسم الله الرحمن الرحيم. Añára ayat, kissú ayat Suratul Israttún añár boyanor maze aiccé. Híyanor maze só Allah subhanahu wa ta'ala ki hoódde, إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. Hámaha Qurán ibáye, Qurán ibáye hoóre hédayot goríbo, rasta dehái dibo, illa ekkán rasta ziyán bicí mozbut torin, bicí aqwam, bicí mozbut, híllar rasta dehái dibo Qurán ibáye. Tuñí ze torika loi soille tuñí kamiyabi óit faribá, tuñí nejat faibá, tuñí nusrot faibá, híllar rasta Allaye ki goríbo? Qurán ibár zoriya tuáñráre dehái dibo. Qurán ibáye dehái dibo re. ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. Aró Qurán ibáye bacárot dibo re, kúcxobori dibo re, mumin ókkolore, zitara eslar amol ókkol gore, Allaye dine amol ókkol, ze eslar amol ókkol iínore gore, dinor dóri nizor bútore eslah aiyé, nizor bútore agor bafdadainna dórmo, híllan somajor dórmo ókkolore hótom gorí yadde, nizor bútore eslar amol Allar nezamor maze zitara aiyér de ham ókkol gore, iínore ki dibo? Kúcxobori dibo. أن لهم أجرا كبيرا. Hámaha ítaralla bóli ki bicí doóñr ujurot asé re, doóñr bodola asé re, yiánor ki dibo? Bacárot dibo. وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة. Hámaha zitara ahérotor sáte iman no aner, ahérotor sáte iman no aní, í Qurán ibá no lor, hédayot ibár modde no soler, أعتدنا لهم عذابا أليما. Aññí hoóre tarálla bóli bicí dukkór azab toiyar gorí raikkí. Tarfor Allaye ki, ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير. Insane hoóre burailla hoóre dua gore. Zilla hoóre balailla dua gore, ya Allah, more en dona, en dona, en dona, zilla mage, hílla hoóre, ya Allah, more hálak gorí felo na, en goro na, illa dua gore te. وكان الإنسان عجولا. Insan hoóre bicí joldi basi te. وجعلنا الليل والنهار آيتين. Aññí rait ar de dinore diyán ayat banai di, nicána banai di, Allaré sinonor dolil. فمحونا آية الليل. Aññí raitor ayatoré ki gorí félli? Mithái di félli, andár gorí di félli. وجعلنا آية النهار مبصرة. Dinor ziyán ayat asé, híyanoré foór banai di. لتبتغوا فضلا من ربكم. Taáke tuáñr Robor fozoloré rizik talac goríbolla dinor maze. ولتعلموا عدد السنين والحساب. Taáke rait ar de dinor zoriya tuáñra bosóror adot ar hísaboré tuáñra zanit faribólla. وكل شيء فصلناه تفصيلا. Mi hár cisoré kúli kúli boyan gorí diyum. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه. Hár insanoré mi hoóre ki, hítar amolnama, hítar gordanama baní diyum. ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. Aññí hítalla bóli kiyamotor din uggúa kitab baniyadde baáir gorim. Zibáre te kúilla faibó kitab híbare, í amolnama híbare tar sámmottú kúilla faibó. اقرأ كتابك. Allaye hoibó, tor kitaboré tui for. كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. Aijja tor fore hísab gorónor tuiyé kafi. Tor amolnama loi tolla ki óibo re? Hísab óibo re. من اهتدى. Tarfore Allaye ki hoór? من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه. Ze Qurán ibátti, إن هذا القرآن يهدي, ibátti de hédayot loibó, tar nofsolla te hédayot loiyé. Tar faida yián. ومن ضل, ze Qurán ibátti dur ói tákibo, فإنما يضل عليها, tar gumrahi tar fore. ولا تزر وازرة وزر أخرى. Honó fusawalaye dusra zonor fusa tuilto no. وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. Mi honíkkar azab no dom, illa aññí rosúl di félonor baade, rosúle cisín foóñse donor baade, tarfore mi azab dom de. وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا مترفيها. Zettót maze aññí honó koriyare hálak goríbolla sai, aññí hér maze tuangor manúic ókkolore aññí kitab lamai di, híinore aññí ki gorí, hókum gorí, iín mano yián. Iín modin solo. ففسقوا فيها, tará hér me fásiki goré, no mane. فحق عليها القول, hítarar fore koul sabit ói zagói, etekka azab sabit ói zagói. فدمرناها تدميرا, mi ki gorí félailam, dec yíanoré hálak gorí félailam, hótom gorí félailam mui. Allaye ze honó decóre hótom goríbo, iín óilde beggún ki Allaye azab dedde. Allar hotá no manedde hían Allah bóle ki dedde? Allaye azab diyadde, illan gorí hótom gorí de. وكم أهلكنا من القرون من بعد نوح. Mi koto koriya ókkol mi hálak gorí félaiyum Nuhur baade. Nuh, ziba rosul aiccé, Nuh rosul, híbar baade mi koto koriya ókkol mi hálak gorí félaiyum. Koume Nuh, koume Saleh, koume Hud, koume Shuaib, tarfore koume Lut, hoto yá ókkol mi hálak gorí félaiyum. وكفى بربك بذنوب عباده خبيرا بصيرا. Tor Robe kafi, nizor bonda gunár mutaallek hóbor rakón óite fare, dekón óite fare, tor Robe kafi. Beggún sai diye, hone ki gorer. Zilla Allar naformani goriba, híllan gori Allaye ki goribo? Híinore hálak goribo. Tarfore diyadde Allah subhanahu wa ta'ala, ódore kissúkkon bare diyadde Allaye ki hoiye? Allah subhanahu wa ta'ala formadde, وإن من قرية, nofsa sura ibár maze ódore, وإن من قرية إلا نحن مهلكوها قبل يوم القيامة أو معذبوها عذابا شديدا. Eén honó koriya nái, illa aññí koriya híanoré hálak gorí félaiyum kiyamotor dinor age. Koriya hían zettáma añár hotá no manibo, aññí híinoré hálak gorí félaiyum. أو معذبوها عذابا شديدا, yáto híinoré beci sókto azab dim híinoré. Sókto azab ókkol dim, mair ókkol dibo. كان ذلك في الكتاب مسطورا. Ín kitabor maze lekká asé. Hone manibo, hone manile de, taré dase mi dase borkot dim, asmanor borkot kúli dim, ín dim, ze no mane, dec yíanoré mi noóile azab dim, yáto ki híinoré hálak gorí félaiyum, yían kitabor maze, Allar ziba kitab asé, Luhe Mahfuz ibár maze leká asé beggún. Tóile báiyain ókkol, yíanolla bóli, Allaye ziba kitab añáráre di fariyé, ibá loi amol goille Allaye añáráre fosón goríbo, híbaye ze neemot ókkolor wada der, hámaha añáráre dibo. Amma añára zodi amol no gorí de óite gele, añárar fore zilla, ella Mok musallot gorí diye 90 bosór óite loi, bout bosór óite loi. Hílla onorá só Filistin, í Filistinor ziba Yuhudi ókkol asé, híinor fore zilla onorá sura ibár maze foriyad de aiccó. Ítarare ki goijjé? Azab maze musallot gorí diye. Híllan gorí ódore í azab iín soler de aijja, buzal soler, ya soler, híinor mutaallek hotá aibó. Ín beggún kafer ókkolor fore aiyér. Di azab iín musolmanor fore soler de iín. Ín beggún iín kiyór zoriya? Í Allar kitab ibáre añára no manir, yíanor zoriya. Busabusi nái, kitab ibár modin solasoli nái, lekin moloi ókkole ziín lekí diye, onorá só nize. Añárar decór ikká to beggún toblig jamaat, aijja ede Saudi Arob me beggúne híinore erhabi jamaat buli hoór. Tóile beggún iín golot jamaat. Tóile honnúa sóiyi re añárar atti bate dó na tuáñra. Añára bout Hanefi mainní, añára Solofi mainní, ibá maille ubá golot ko, ibá maille ubá golot ko. Honnúa de, zibá maille añára jonnot faiyum be. Í Kuran ibá ye kafi noó niki? Kitab ibá Allar nobi ainnyére noó niki ibá? Kitab ibá nobiye Kuran ibá foóñsai diyadde koume híbare maribólla, kotol goríbolla, híbare decóttun bair goijjé Kuran ibár zoriya noó niki? Híbare رجلا مسحورا, jadugor hoiyére ibár zoriya noó niki? Kuran ibá noó niki? Ó báiyain ókkol, Kuran ibá, Kuran ibá Allaye nazil goijjé foribólla noó, Allaye nazil goijjé de, إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. Kuran ibá mi nazil goijjé mi buzíbolla. Buzí edde ibá modin solibólla. Ehón añára ibá no buzí de óite gele hál solidde hín Kuran modin, iínor maze añárattú tahakik gorón zorurot no? Añára zillan bafdadar dórmo, ziín bafdadaye mirir góror maze accíl, añára híinore bad di diyé, zuoil finto, zettáma ezzot dito, zuoil ga dito, híinore bad di félaiyé. Añára zibá torkir maze debálla kucíc goijjí, tarfore ki doro doro gór ókkol baner, yá ókkol baner, torkir maze der, hál dinor mutaallek hál, eto bosór óite añára firakiya háidde, yíanor moksud ki? Añárattú hottí golti óiye, iínore saiyédde tahakik gorón zorurot no? Añára tahakik gorí dórice, í Kuran ibá añára buzí loiyadde, híba modin solidde óite gele, Allaye di neemot ókkol de hámaha iín añára hásil gorí faijjum. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.